sa petite recette, une autonomie de 3h15 en combat, il peut monter jusqu'à 10 positif et -3 en charge négative.
Par là qu'il est tout le temps en train d'évoluer. Depuis que je suis rentré sur la machine en 2009, on a eu des standards différents tous les ans et à chaque fois il s'est